Wah, lu ngapain lu? Ya Usep ngitung duit lah. Bagi uang selembar. Enak aja lu. Lah? Ketawa nyari duit kayak nyari encu kali. Bagi. Agak ah. Eh, Gi, ngapain sih? Lah, ini mah palsu, Ung. Wah, gua laporin lu. Jangan Gi, jangan Gi. Lah? Diam diam. Udah nih buat gua nih. Ah, gua rugi gua. Nih gua tukar nih, gua tukar. Lu duit berapa? Ceban doang. Tapi nih. Ya. Tapi lu jangan sampai siapa ya. Ya. Tapi kalau gua nuker ada lagi kan? Ya udah, ntar kalau ada gua kabarin. Ya. Makasih, Jangan Ung. sampai siapa Gi. Ya. Awas lu. Tuh, pelit-pelit sama gua laporin lu. Iya. Masih ketahuan juga. Enak. Enak. Lah, jeding, Ding. Iya nih Bang Jeding nih. Eh, cobain gemblong. Lah, gemblong, Ding. Iya. Iya. Lagi Bang. Dari mana Bang? Enak kan? Enak, Ding. Gemblong kreo. Wih mantap. Nah, Beli. minta. Tadi orang lewat. Emang nama lu kuning kamu, Ding. Lagi payah banget gua. Payah. Dari mana lu? Dari warung. Gue dari warung beli kopi, rokok lu kek tutup. Tuh, penggali tutup. Gimana kek? No, udah. Ini gua lagi Emang dapet warung rezeki nih gua. jali doang. Ding. Ben, belok nih. Sama kopi. Aman yang cantik aja. Gimana yang cantik? Pokoknya mah Madura. Cantik. Lanjutannya enak. Oh, main. Iya. Buset. Itu kok kayak tepang nyeplak ya? Kayak di film-film dong, sampai merah. Iya. Biar lagi kita nyambung. Enak. Mantap. Bang Reo. Ih, kumaha sih mah. Beleguk. Bang, beli Bang. Beli apaan, Dek? Rokok. Rokok. Setengah. Berapa? Setengah. Setengah. Mari lah, Dek. Rokok setengah sekarang mahal, Dek. Ini saya kasih 3 batang aja gimana, Dek? Bisa 3 batang doang. Dikaretin Iya. lagi nih. Udah. Masih masih Bang. Apa? Lu goceng beli 3 lah. Gimana sih, Dek? Ayo Bang, masih Bang. Aduh. Bro, do, bedo, tayo. Bahaya kalau ada yang lihat. Jadi gue tukerin nih. Iya, Ding. Lu gue pakai ya? Kemana? Sukabumi gua. Ngapain lu? Cewek lah. Buset. Lu mah cewek muding. Cewek sini payah. Nih, pokoknya nih. Rokok petasan we. Tinggal kasih lidi dong ke atas. Lu mau bener-bener lu. Petasan ceplik. Kopinya mana? Habis. Ah. Udah nih. Aman kan? Aman. Udah ah. Ya. Lu mau kemana? Nih lah, rokok bawa, Ding. Nah, gampang. Gua Ya. tukerin duit dulu. Hati-hati lu, Ding. Iya. Bang. Aman kan? Nih, lu dibagi komisi nih dikit. Tuh, bagi yang belum siapa lu? Biasanya ada layangan ini di mana nih? Nggak ada ya? Udah gak musim kali nih. Mana kangen banget gue main layangan. Coba gue cari tempat lain dah. Main aja lu. Nyari layangan nih. Nyari layangan? Masih nyari aja? Iya, nggak punya duit gue mau beli. Mau duit lu? Mau dong. Nih gue Yogi nih, banyak duit Yogi, Yogi. Banyak dia duitnya. Iya. Gue boleh dikasih nih. Ayo coba. Tuh. Iya banyak banget. Di mana Iya. dia? Di balai. Udah lu minta. Yaudah, makasih ya. Ya sudah dah. Itu Pis, gede batu Pis. Mana sih, mana? Itu. Oh, ini. Ini aja kecil banget, mata lu buta. Buset, goblok. Ada Eh, maling Pis. lu ya? Oh. Metik belimbing. Begini. Beli aja, beli, beli. Nih gua beli nih goceng. Nih lu Lah, kok gua goceng. sebelah-sebelah doang? Lah, gua juga belakangnya doang. Udah gabungin nih jajan Juni. Ayo di sono. Udah. Nih lu nih. Masih lu. Goceng. Nih buat lu cepet. Kok kecil banget dah. Udah dah, bodo amat. Tolong, tolong. Pergi, pergi, pergi. Udah, lu pijitin dulu. Ah, Lebih lagi ya, Bro. Lu ambil duit aja pasti. Iya, pijitin. Set deh. Emang kalau banyak duit mah enak ya. Ya, iya, Diapain iya. tahu Ayo. gimana. Mantap ya? Mantep lu. Iya. Terus juga lagi. Lah, lu tahu gua punya duit? No, tadi ada orang ngasih tahu gua lu lagi banyak duit. Siapa? Lu mau beli apa emang? Layangan gua. Kagak ada nih. Nih, Lu main layangan mulu, Jul. Kalau beli. Kebanyakan. Udah beli sama abangnya. Kebanyakan ini. Iya nggak apa-apa. Nih nih. Buset. Ya tenang. Makasih nih. Iya. Ya. Biar rezeki lu lancar dah, Gi. Oke, lu hati-hati, Jul. Lah apaan lu kasih? Gua mana? Ini aja belum kelar. Ah, Lu buset dari tadi. Mana sih nih bocah nih kagak ada dipanggilin kagak ada nyaut. Panjang umur bocah nih. Eh, ngapain lu, Ding? Tadi kan nungguin lu ini, lama banget lu nggak pulang-pulang. Gua habis nyebar-nyebar duit gua. Gua assalamualaikum gak ada yang jawab. Ya orang nggak ada orang di rumah gua, gimana sih lu? Guanya lagi di luar. Ngapain lu minjem duit ya? Nukerin duit. Buset, punya duit lu? Nih, gua cepen dua ada nggak? Ada. Lu punya duit bener? Ada nih. Duit bener kali lu. Cepet tukerin gua cepen dua. Ya pengen dilihat udah, tukerin aja. Udah ya. Ya. Kasung. Bahaya banget. Si Yogi sampai jadi yang tahu. Duit palsu gua dikasih. Rugi-rugi dah gua. Layangan, layangan. Kagak ada pelanggan sekali ini. Kita dari pagi jualan. Bang, Oh, beli layangan dong gua. Pelanggan Iya. member gua. Bagus-bagus nih sekarang. Produk baru. Produk baru. Ini 200, ini gope. Gua pengen yang noh. Yang ini 800. Buset, mahal-mahal banget lu sekarang. Ini nggak bisa kurang yang ini. Ini kurang dah, Jadi berapa? 495. Buset, kurang goceng doang. Yang ini aja nih. Ya udah boleh. Cuman gua pakai gebang yang ini ya. Oh iya nggak apa-apa, sama kita mau dijual terpisah. Naik kan tapi? Naik. Naik kan nih? Naik. Berapa tadi? 495. Oh ini 200 aja yang ini mah. Oh iya tuh. Oh ini pas Hitung nih dulu, hitung. duitnya nih. Lah ini duit apaan? Duit beneran lah. Lah, beneran Lah, Bang itu. lihat palsu ini. Shit, iya pecinya di bawah. Waduh, yang atuh lupa bawa peci. Lu ngedar lu. Kagak, gua dari si Yogi. Yang benar. Dari Yogi gua beneran, Bang. Coba ikut gua dulu ke PRT ayo. Lah, jangan gua, Bang. Ayo, ikut gua dulu. Aduh, layangan mana belum ada laku. Sekali laku begini. Ayo. Di bawah nih gua. Lah, bukan gua, Bang. Ah, udah ayo ikut aja lu. Bukan Ini gua. dari mana? Udah Dari ayo. Enggak, Yogi. Ayo, udah ikut aja. Udah lu ketemu dia Ayo, sendiri. udah ikut aja dulu. Ah, Biar ada elah. saksi. Oh, di balai orang, Bang. Mana duitnya? Ya kita nyari duit lagi. Ya udah. Nah, nih dia di Bang, orangnya di Bang. Tuh, tuh. Oh, lu. Iya, Ini temen tuh. lu. Apaan? Ini dia Tuh ngedarin duit palsu tuh. Lu Tuh, ngasih gua beli layangan. gimana lu? Duitnya duit palsu. Asli nih Bang, lu bagaimana sih? Tuh lu lihat, gelap. Lah merem lu. Ego. Oh, ngatu pecinya di bawah no. Lihat apa? Yang satu lupa bawa peci juga tuh. Lah iya. Udah ikut aja dah, mendingan ke rumah RT dah. Ya ntar dulu, gua juga dapat dari orang nih Bang. Orangnya siapa? Ayo gua anterin ke Yaudah, rumahnya, ayo, gua baru bagus. mau ke situ nih. Lah gua kagak ikut kali. Enggak, semuanya Ikut lu ayo. Jul, ah. Kok gua jadi kena dah? Mana rumahnya? Lengket aja lah, ini kita udah sampai Bang. Udah, ayo, udah, udah. Tuh, duitnya tuh. Lu biangnya. Ya kan? Nih, lu lihat dulu mendingan. Wah, iya sih ini duit gua. Wah, lu nggak bener lu, Gi. Ini gua dari Panjul lu. Eh, udah juga lu. Udah, jangan pada bercanda. Mendingan ayo lu ikut gua. Entar dulu nih, kita gunung apa nih? Eh, ntar dulu, yang penting pada kooperatif nih. Lah, Ayo, lu mau kemana ayo. nih? Iya. Ah. Hore, ketangkep. Jadi ganggu nih. Kagak apa-apa, Ding. Ada apa nih? Biasa nih, Teh. Tumbenan Kewajiban warga bayar iuran. banget. Weh, elah hebat bener lu punya duit lu. Was, jangan Iya, ditanya. Iya. Biasanya buset duit ya balik lagi ke gua. Gila, kalau beres. RT. PT. RT. Berapa bulan jadinya tuh, Teh? Gua nggak tahu ntar tangkap dah. Rame-rame, apaan tuh? Bang, malu saya, Bang, malu, Bang. Ayo, pada masuk, dah, pada masuk. Malu saya, Bang. Pada masuk, ayo, pada masuk. Assalamualaikum. Malu gua, Bang. Aduh. Ini dia nih. Apaan nih rame-rame? Assalamualaikum, Teh. Pada bayar iuran nih. Iya nih. Iya, sama kayak ini. Harusnya dah. Ding nih. Kagak, ini warga RT ini tuh yang dari palsu. Nih, Teh nih, Jiung nih, Udah, Jiung. jangan pada main. Bener ini. Jangan pada main salah-salahan. Waduh, gak beres juga lu, Ong. Ya udah, ntar gua urus deh. Oh, lu pada keluar dulu deh. Yaudah, Teh. Yaudah, Urus deh. yang bener nih. Gak beres. Ah. Tolong ya, Teh. Ya, udah, ntar gua urusin. Kayak anak ituan lu, Ong lu. Iya. Biji lu pakai berak di kampungan lu sendiri. Gimana, Teh? Udah kebelet, Teh. Ah, pakai kebelet, WC lu, kebelet. Jangan, Teh. Kalau begini gimana? Gua bingung jadinya. Emangnya sih, jangan sampai ada orang tahu nih kalau Nama RT. baik gua ini jadinya. Kagak baik nih. Teh ada yang nguping teh. Wah, lagi pada ngapain RT? Iya. Bingung. Shh, diem lu. Cahaya lu, cahaya. Wah, makasih dah. Sebarin tapi biar jauhan lu. Oke. Biar jauhan lu sebarin aja. Iya, makasih, Teh. Iya, awas tuh hati-hati lu. Alhamdulillah cahaya. Nih. Thank.